dibuat untuk memperlancar jalan nafas ibu. Apakah ibu bersedia? Baiklah, kita mulai saja. Yang pertama, ibu bisa memperhatikan saya terlebih dahulu. Yang pertama itu, ibu bisa tarik nafas, lalu buang menggunakan mulut dan cucu. Dan yang kedua, ibu tarik nafas, lalu buang. Dan yang ketiga, tarik nafas dan tahan selama 3 detik. Lalu ibu bisa batukan secara keras. Apakah ibu sudah mengerti? Baiklah, kita mulai saja. Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tahan 3 detik, lalu ibu batukan secara keras. Baiklah ibu, tindakan kita sudah selesai. Bila ibu perlu bantuan saya, ibu bisa langsung ke stasiun atau ibu bisa mencet bel